Nah, kéto-kéto suba, Luh. Jani suba édéngan, Luh. Tingtingan kamané selepan layah ka jani. Dini suba jani édéngan kambing. Irika ba sira wantah ing sisian Wayu Natyan Dira. Anu ngalaken bayu sabda hidep. Anu ngalaken pusira Brahma manunggal madadi Wisnu. Keteh-keteh, keleh-keleh di kanang. Watnan, iya, iya, tika menanam temahan pusira, matemahan léak. Iya, iya. Ayo, nunane parayatna, lan dadi tembung. Sadéla, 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 pimpinan, pimpinan, pimpinan. Jani terakhir. Jani bagantiné maan bol manusa. Niki ada bayu milu. Yucik, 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 yucik. Jani, ha. I Déwék. Madan I Suda. Nak mula bi. Bagian tarik suara. Olah vokal. Mula bi Déwék. Aget idup di Bali. Yén di Jawa idup, dah bedik. Begini. Ego lemes begini, ada yang juga di sini. Dini lantas iraga di Bali nyalanang seni adané di Bali. Tuh, nyau bener-bener. Ané ngangkat mantalu ka bungkul. Soalnya demen atiné kata. Tuh, gending deh, meh. Melobi, melobi. Dana. Ya, aku sudah nih, ayo. Lacur idup. Peno mati. Silakan ada tuh. Nah. Mungkin ada, mungkin, mungkin, mungkin. Nah. Oh. Ya, ada kasar juga. Nah. Oh, boleh juga. Danang lalo lacur idup enu mati. Dadi jelema. Nong, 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 nong. Rasa tan pabraya. Mrayone wati awak. Awak keto. kaping telu. Yén kuangan madan ngeling. Payu. Piakan mentungan. Bungut kurenang kena tinju. Yén iman cukupang. Bayu lega. Coca-Cola. Yang kedua, ya, kayak apa, kakak tuan agung sih, gitu. Nah, yang penting ngayah, gitu. Nak mula, nak mula opi mula begini. Lah, dah nyamuk, diketuk. Duk malu, iya, dia bagian. Ada. Bener, opi tarik suara. Nyamuk ada duk malu, opi ini kan tarik tabung aja dia. Tut, tut, tut. Malu, tut. Apa lakar petang ditu? Nyata saya pada yang betul gelah di balkon nyambut ke sama tu. Laku puniki juga magending masuk. Bingung, bingung, wah, mati. Wah, bingung saya. Kéné, tuh. Nggih. Yang bingung, men, ada bingung apa sih? Bingung ya, Kak. Aku tuh bingung. Liwan sing ngesok, Kak. Masalahnya ngesok, dia ngesok. Ngesok, ngesok. Pang ada sok, magaé bener silakan. Bo magaé ada wasit. Tadi yang gaé kali. Iya, idang digiling-giling. Oh, engken cik sudah. Nak ulun gending, yén madan ulun gending itu madan santi terkenal. Yén cuba santi ada ulun itu, jak lega bayu. Bos, sing sok, daya kowe. Bener-bener yang magaé iki kekal. Soalnya. Jangan bingung, Tuan, hari ini. Itu sebenarnya kita ajak ulun-ulun, sebenarnya itu sebenarnya. Ini ada proyek nih. Udah jadi wah. Ini lah. Nak dam kita saya. Ini nak kerajaan ambil. Tuan ini berjalan dari lantai. Pedoyan ada di sini. Lén dulu di sini ada itu. Ya. Nak yang liwat, ini lah. Nak yang di saya. Orang kalau yang nangkil. Men jile saya mulihnya, kok itu dia tak kasih rumah. Tuh. Kamu jangan mulih. Oh, tuh, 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 deh. Tepuk. Saya masih ada itu nak nyampat, korek-koreknya dah. Oh, orang nak saya. Nah, orang nak saya. Nak perlu rajin kurang saya. Nyampat korek-korek, atuk putih, orang putih kurang saya. Atuk, lemo boy nemu orang putih. Putih, rambut arah, yang rambut mau boleh arah. Kulit putih, putih-putih, putih. Kulit putih, baju putih, pak, sandal putih. Wah, putih dadong, cok. Dadong, kagunan. Adeng, adeng, sop, ayu. Oh, lantas kita kena kau, jangan ada, jangan ada nyanyian itu tahu kita kena. Ditanya muda. Tahu bertanya muda. Ai ngepek dunia dah. Tu jatuh ada kurang, kurang saya tu. Oh. Gigi ni beda, gigi ni jelas. Isinnya tu, isinnya parah. Tuh. Jak mula orang saya jak jaga kaki tu. Kalau itu bangkiang bisa dah dok dok. Dia bangkiang misi lantai. Pojok jono. Tuh. Oke. Kéné bumi ini tuh. Jak makejang kok ibi tepuk nak mati loné, wan kok nak mati rajané. Encén mini ya. Ujang tuh papat ada yang mati kaki tuh tentang waktu. Ini yang bumi lah, yang bumi jadi kéné. Dané Real Madrid, sing kalah mo. Jani tak jani, nyén jani bir galalih né, nyén keluri kuerang jani bedam nya kalah. Maksudnya kéné jak sing menutup pembohong lagi. Oh, ibi ko, Real Madrid ko sayo. Cak-cak ke ditu, tebak ke ditu. Real Madrid, tebak pada kalah seragané. Mendengaran ya lawan yang ladang bungut kan. Sayo tepuk kan. Berat mengali lah. Menjani, besikan tu, besikan tu, besikan tu. Oh. Oh, menang, kita sebut menang, menang. Kalah. Ini Real Madrid, ini kita itu menjadi dong ratu, ratu jak nyidang-nyidang, tidak nengil, boyaning orang. Yén kéné untuk balanja, oh, boleh lah, lah, punyang gelem, punyang mati lah, jak jero walian, sataki laran, jak adi, jak walian, jak murah, jak Allah, jak mubah, dan dah. Kandung sama makai. Dadi mangku bedik. Dadi tapakan bedik. Dadi Jakarta. Terakhir bedik. Jak dadi balian pas bedik. Yén awan yén ulah dadi tapakan, ulah dadi balian, tidak lantas ngubah hidup. Uling, ada uling telun coba. Sing ada nak kain ngobat, sing kain ada penangkilan. Jak sepi latih bumi. Ya. Kéné. Jadi, belum jatar-jatar udang. Maksudnya gini, ketagihan sing bangun-bangun, kan semangat. Saya né nak saya sing bisa nyatua payu. Sajan saya sing bisa nyatua payu. Pentingnya kita udah lakukan ngéné. Saya balik. Kemudian pasien kali bersedar dulu. Dibikin papat pasien dulu waktu no. Ayo, ini, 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 jero balian. Pang sing liu tiang kalatar matur nyatua ke jero balian. Dini sajagat Kediri rajané, jak belah banyak lacit dini. Nang mai ajak mesti jebos. Aduh. Panak saya, panak saya. Lempuk, lempuk, lempuk. 17, 17. Aku udah ya sari nih. Ya, payah aku ya sari. Yén bapa sih itu. Bapa nak sing itu masa sari, sing ada. Yang penting ikhlas saudara ada makanya ada kamu. Yang sari belakang itu nih, ada. Balian jam jok, dia itu latang. Dah. Ini kita Jak sing maha dadi nanang. Sing madaya saja nanang. Dong yén amun tukeh saking dané kriya mati. Nyidang masih ratna mangalih. Men kénkénang, kénkénang, kénkénang. Lah, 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 panjang itu pengemasan di antara Brahmana mengejar panjang mati. Kayangane Gusti Patih Badri masih mencegah ke kasor Maria Tirta kali. Dengah nanang. Makejang kalah, makejang. Kekalang pada tekén walu patih, walu apadane, tekén Prabu Wirah Wirajane. Pang, pang, sang, sang, sepalang, sare. Ah. Ah, ini benar. Nanang lakar matandang wirang. Dané bunting akan mati kalah. Nanang bin dija apa bin lakar angonan. Jengah ibuné. Pang Nanang lakar mabas karirian Prabuné ditu. Didira ada kadewa. Boleh apa? Nanang, Nanang. Biar gitu. Raos Nanang. Oke, oke, boleh. Pidaging nawegang, pidaging nawegang iki aran dua. Pidaging nawegang titiang Ratu, Ratu Batara sané Sadurung punika titiang jagi matur aturan. Aksi, aksi mungguing sembah pangubakti titiang majeng ring Paduka. Gumanti titiang wantah jagi ngwerang jagat Airlanggané. Duaning puniki sugra, sugra. Jagat titiang, jagat Airlanggané sampun goyang tigering rupa. Kekasoran punika ajeng ipun iwalu. Duaning kadi punika para sangga punika titiang. Inggihan jagi matur-atur boya titiang jaga para sangga. Wantah titiang puniki ngamargiang swadarmaning swagina. Swadarmaning swagina titiang puniki wantah ngriyin. Reringin tanpa nyalonarang. Duaning punika rikalaning punika titiang mamargiang reringin tanpa nyalonarang. Nak wantah patut, wantah patut margi titiang. Ketah kadi mangkin, bahasa keren kadi mangkin punika ngamargiang punika titiang. Oh, nah, sakéwanten, ari sajeroning punika titiang jagi matur punika. Ngundang-undang. Kirang langkung Ratu antuk titiang matur. Duaning titiang jatma nambet kalintang wiruda. Geng rena pangapura. Duaning panyalonarangan punika kebah punika sané kabaos Rwa Bhinéda. Rwa Bhinédané punika wantah pamargin kiwa kalawan. Awinan punika irika raris metu sané kabaos panyalonarangan. Metuna punika Sang Hyang Rwa Bhineda, sangkaning kawéntenan Ida Sang Hyang Dasa. Nah, Sang Hyang Dasa Aksara punika karingkes punika raris. Metu punika sané kabaos napi pangulun Ida Sang Hyang Panca Aksara. Sangkaning Ida karingkes raris Ida Sang Hyang Panca Aksara taler panca kalih. Asiki sané kabaos panca parama. Kalih raris kabaos panca tirta. Panca parama kalawan manunggal kalawan panca tirta, irika metu punika sané kabaos Tri Aksara. Sangkaning Tri Aksara raris karingkes, irika metu raris sané kabaos Rwa Bhineda. Kawisésan punika sané kabaos jelé kalawan melah, jiwa kalawan Tuhan. Tunggal raris punika Rwa Bhineda, raris metu punika sané kabaos winduning aksara, nunggalikang aksara, nika sané kabaos punala. Duaning rikalaning panyalonaran punika pastika sampun wénten kawisésan jiwa kalawan. Nah, rikalaning puniki ngamargiang kawisésan sané kalih puniki. Ngiring-ngiring Ratu. Sareng sami pasaja iraga mlajah. Yén lakar mlajah ka pangiwan, sekenang mlajah ka pangiwan. Yén lakar mlajah panengen, sekenang mlajah panengen. Ngiring-ngiring Ratu. Sareng sami pamekas iriki. Ngiring wusan mapakardi sané tan rahayu. Ngiring wusan mapakardi sané nénten becik. Ngiring braya kantiné rungguh. Kéwanten pinunas titiang ring Ratu sareng sami. Yén kaminab nénten punika ngegeh atur titiang punika duaning pinunas iraga tatkalaning ngamargiang puja wali Ida Betara wantah sareng sami punika ngamargiang sané kabaos patut. Mangdané sareng sami punika nemu sané kabaos. Yén Ratu nénten mangkin ngegeh, nénten mangkin ngahem punika kenging atur piuning titiang punika. Ngiring sang-sang mangkin iriki pada maca cetok. Édéngan mangkin kawisésan Ratuné kanti atur titiang ibi ring Ratu sareng. Pamekas ring Ratu sané seneng ngamargiang aji kapangiwan, nénten punika nganutin ring lingin Sang Hyang Aji Tata Agama. Ngiring, iriki mangkin maca cetok. Titiang punika Aji Ngurah Mangku Dalang Samirata saking Semuan Kanding, Sanggar Seni Sudamala punika. Misadya punika jagi nyanggra kinggian indik ka sapangrauh druéné. Yén Ratu punika nénten prasida lakar nganutin sané kabaos Sang Hyang Aji Tata Agama. Nénten punika Ratu kayun nunggalan nesti teluh terang jana ugi. Duaning punika sangkaning nesti teluh terang jana ugi, irika raris metu sané kabaos Darma. Darma punika Darma wantah Darma Wéji. Yén ten Ratu jagi kayun ngamargi akadi asapunika ngiring. Titiang Aji Ngurah Mangku Dalang punika titiang Ida Alér. Misadya jagi nyangkera, inggih adina kawisésan Ratu niki. Pamekas ring jagat sampéyan. Liak sampéyan! Mai, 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 pasoang ibuné jani. Ané nu demen nyang lanang, aji kapangéwan ané sih ané luh ané ragané. Cendokang jani kawisésan raga mai. Batas amonto di jaban griya dalam gunung tekan dene tiang sing nepukang. Kedék tiang ada. Bakal raga mai jani. Ngot tawang tiang raga uling dibi. Jang jot bol Mangku Dalang jani dini, yén saja ragané wikan, yén saja ragané lirik, yén saja ragané sakti. Wang sing liak adi dini di sampiang duwé bakat undang, lakar ngidel buana jani tiang. Liak Bukit Batu. Mai, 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 liak. Pasoang ibuné, pasoang ragané, né Ngurah Mangku Dalang madawé. Dingeh ortané ditu di Bukit Batu liu sajan, nak ngadep ané madan, apa adan madan tuyul, apa adan ané ditu. Ditu koné umah pangléak ané Bukit Batu. Jang jani pasoang. Bapaké beda pada ditu lah. Liak pas dalem. Banjar Sangging Abian Basih Serombo lebih. Kasihan bebesik. Mai, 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 liak. Né Ngurah Mangku Dalang adapi. Misadia Ngurah Mangku Dalang jani lakar maca cedok. Amun apa mirip karirian tebel-tebel sabuk pangléakané dini. Lan Ngurah Mangku Dalang misadia lakar maca cedok. Liak semua. Semua kawan, semua kangin, sampeang, Bang. Jang jani macendoka karirian raga jani dini. Yén sing ngidang jani, ben mani, ben puan, ben telun, sekayang-kayang Ngurah Mangku Dalang idup. Misadia lakar nyaga. Jang énténgang jani karirian raga dini. Kéwala ampura Ngurah Mangku Dalang sing tumbuh. Yén dot lakar mlajah ngléak, yén seken dot mlajah ngléak, yén tenga-tenga kenehé. Da sangsaya ké Ngurah Mangku Dalang mai dot aji ngléak. Bisa jani Ngurah Mangku Dalang ngléak, ngléak sih. Kéwala nalan dengan padang kedaman, sing wegig ke jalan. Yén mula saja lakar ngléak, lakar ngelinggih ada pada laksana. Mai bareng-bareng. Lan. Nitinin umah apang nemu ané madan kerta rahayu. Kéwala yén kan mlajah léak, lima tegén aksara. Mai lodé mlajah, Mangku Ngurah Dalang sami ranu. Misadia lakar ngaji, da bayah ké gratis. Ini pada kal makita nak bajang-bajang, jadi ini kal bisa kal makita léak, bisa léak. Aji aja léak, seken. Da makejang mapi-mapi ringgit, makejang mapi-mapi sakti. Dadi olas Ngurah Mangku Dalang dengan abang léak sekala. Lungang bata di olas da, apa bin kléwang, apa bin pedang da. Yang anyana lakar mapas jadi Ngurah Mangku Dalang. Misadia lakar mapas. Uling dija lakar tekané. Titiang nunas asiki ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, ring Ida Batara titiang nénten purun. Duaning punika wantah Ida ngawi wenang panca urip ring sakula wanita. Ring Ida Sang Managa Sulinggih. Rika ring griya. Nawegang titiang nénten purun. Duaning wantah irika punika pusat Ida Sang Hyang Aji Tasara Gama. Irika wantah linggih Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Nawegang titiang nénten purun. Sarengin, sarengin titiang punika ayah, inggih upadana. Ring sejebak kori barak taler ampura nugra titiang. Titiang nénten purun, nénten dados punika titiang. Duaning Ida punika sané ngawi wenang jagat, Ida punika Sang Anitra. Jagat lan sadaging. Tiosan punika. Léak apa ja tekané, ampun apa ja pepelajahané. Mirip bisa ada dini pada dadi léak gundul. Dadi celuluk. Wah, dingeh dini léak bajang-bajang. Selap, selip, ledak, ledek, dadi raksasa gundul. Dadi sampian mas. Lékot bawa. Éndéngan jadi pesuang, jadi jang bék-békan kuping raga jadi dini. Ngurah Mangku Dalang misadia lakar nyanggra. Léak sejebak Gianyar. Pesuang, pesuang jadi ragané dini. Lek adi ngelah gelur nyakit yang pisaga. Nyakit yang timpal sang manusia. Sebalan san-san jadi Ngurah Mangku Dalang. Anggon pinaka. Anggon pinaka tumbal ragané. Maksud ragané. Lakar nyakit yang timpal. Né Ngurah Mangku Dalang jadi nama makin. Ngelonyang carinya dia. Lah dia saja ini sampean dia. Ya, lur, lur, ya. Mana waktu ayam, ini ada segernya, bau ucung, ada nama banyak, ada ucung baru. Gelur-gelur nana itu bakal kau nyén sama dia betul. Bekas kene dah. Lan jani barengin kénkén carané niti nemu man pang sida nemu ané magian dirgahayu, dirgayusa, dumadak uranten genah orang. Lan bareng-bareng ngrastiti, ngrastiti wanti Widu Widi, ngrastiti Déwa. Pang nyidang nemu ané madan dia kan. Duh. Lan, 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 lan. Inggih, inggih, Ratu. Yang, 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 oh, inggih. Mantap. Ngaturang ayah. Kirang langkung punika antuk titiang matur, Palungguh Ratu sareng sami. Geng rena pangampura, geng rena pangampura, Ratu, pamitan titiang. Inggih, inggih, Ratu. Kadi amunika titiang prasida ngayah, ngiring punika titiang saking sandang Sulamala. Kirang langkung antuk titiang matur, titiang sungsut geng rena pangampura, antuk titiang. Puputang titiang antuk parama santi, Ratu. Lan, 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 lan. Om Santi. Ini rusak, tapi sebenarnya.